Nyob zoo, tuaj hauj lwm tau ob peb lub tuag na. Tau nyiaj hli ntau ntau, yuav muab rau nej saib na. 200, 400, 600, 600 na. Ua tau ntau, ua tau ntev hnub no tau nyiaj ntau dhau. 600 na, 100, 200, 300, 400, 1 triệu, ntawm no 1 triệu thiab na. Tam sim no ntawm no 1 triệu, ntau tiag 1 triệu, nej xav pom. Tau ob peb hnub no ua tau, ua tuaj hauj lwm tau ntev kawg, nyiaj ntau kawg. 1 triệu. 20 triệu, 20 triệu ntau tiag tiag. Peb hnub no ntshe tau nyiaj ntau npaum no xwb ntshe yuav tuag tshaib. Nyob los ntshe cas yuav muaj khab puab. Nyob los noj mis tooj kiag xwb na, ib pliag ces kuv noj mis tooj rau nej saib ntag na. Tau peb kiab no noj mis tooj xwb yuag tag, tsis muaj rog. Tsis tias tuaj nyob rog, tuaj nyob yuag xwb na. Ntau tag npaum no. Tam sim no tsis pw pw thiab. Tsis pw. Tam sim no twb yog 11 teev twb yuav txog 2 teev na. Hauj lwm hmo ntuj xwb, nyob nyob kom txog 5 teev txhais rau peb. Nyiaj yuav qhuav tua tau ob kiab no twb tshuav npaum no diam. Yog cas txom no tuag xwb no. Tab tom pw pw xwb. Nyiaj no na, ib chim tua tau ob peb lub tuag na, yug tag na, tsis tau tuaj rog tuaj kom yug, nyiaj ntau dhau ntshe. Tsis ntev saum no tes yuav pib rog muaj pob txha xwb, tsis muaj nqaij. Nyiaj ntau dhau tam sim no, txawm cov tshuav 2 triệu nkaus xwb na. Xyov yuav noj txog hnub twg, ib ntsais muag xwb ntshe cia tag.